Hello, phung kaham jotono phung kaham. Tini nukha na ani yago tamo dress rok nukha na iko ani dress. Tini hingkai phung bai sukya kho pura kes kes ekdom. Rubber bagano phaijak. Hingkai rubber danai. Thampui kes kes ekdom thampui cheche chacha. Hingke kamchwlwi bo kaisa rubber rok nang leta patai hin. Rubber dana bagwi phaijak bagano. Tini ang nokno rubber ni ekdom full process video phunuknai. Norok naitongna bai baksa chaya kwrwi. Tei tamo khaina phung ai kha hwnkhe no mwkhang suya sani no mokol kaham khe nukya sani bwsai omo hai samungo ma phaio rubber dana bagwi rubber dai phungo rubber dai kwlangwi diborni time o hwnkhe cherai twlangwi school o ma thango. Amtwi mang busy. Hingke tini ang nokno rubber damani phunukna hinwi already nongkhorjak. Hingke norok ang bai baksa kwrwng tongdi padi. Nailaiyano naisingdi mo hingke rubber. Mo miya o watwi wawi kokhola o twi pungwi tongkha. Hingke bono twi pokhlani norya kowui. Omo yang no hoite ang yasa bai tini rago yakui tei yasa bai video khaimani ba aswk kaham wngya tongkha rama rok bo khe problem. Khe bo ma hai khe dud phai rubber to nukho na. Omo hai. Tei pura bono yang no hoite omo tei kisa yango twlang mankho ang. Bono rate rate yango khochor phaikha. Pura full training rijak ya rubber ni. Khe haino ranai rok bwla kaham khe chwrai maya. Norok nukho na teibo ang norokno phunukgano ani bagan rok hokjak ya bising bising buphang rok bo tongo ba norok rubber rok kaham khe nukglak. Khe haini bagwi mo hwnkhe kaisa o jaga norok nukho na mo buphang kotor no motamuti. Hwnkhe bono omo hai khe ranai kho. Bono hoite yasa bai wngwi kaham khe rai phunuknai norokno. Nukho na hwnkhe norok mo hwnkhe ani rubber dama dress iko bui hwnkhe o police chakri khainai, army khainai, BSF kwbangma rokni hwnkhe dress khaki dress ni ekdom naithok naithok khapi tongbai ani khe iko mokha ni chakri ni dress atwi hai. Nukho na ani bo khaki hai nung tongo. Hingke friends song, ang to rubber rata tei aswk video khai mana sombab ya. Norokno ang khe short short khe phunuknai. Rubber ramani tini ni video bahai wngjakha norok comment khai sadi. Norokno ang rubber rawi akoi nai dud thumbwi phunukgano. Hingke aboni tabukni bazar ni rate rok bomo hai rok tei future o bwtwi rok bo wngno abo to chwng bo sachwk maya. Hingke tobo tak chini borok to rubber jotono tongo praino. Hingke norok naitongdi choyo ani channel no. Lengkha rubber rama rama tini le. Leng thangkha. rubber rama. Lenai lenai ma rasinai, karon bagan dui side hai wngkha mo. Bagan buphang bo kisa hakchal hakchal wngwi belai himna nango, haini bagwi leng thangkha. So, mission has been completed in the rubber tapping. Ani English bahai wngjak bai kheno khe sai khnai bai. Continue tongwi no ani video nuknai teibo. Rubber rai yakabai ma yagulo dud thumna bagwi ma nongkhor phiyokha tini. Tangwi hinma le watwi kisa wana nai phikha iko nokha somsai. Ekdom weather hamya. Haini bagwi drum tlangwi nongkhor tongo haino hai bagano dud thumwi narwknai. Hwnkhe norok nai tongdi choyaui subscribe tabuk khaiya khorok kisa kosto khe khairibaidi. Karon nokni support rok. Ekhai se ang bo teibo video rok rina bwla. Rubber to dud se phai tongkho friends song. Karon dakti ma thumkha. Hwnkhe naidi oro hi dud kwlai se tongkho. Thumnani time se wngya kho hisabo. Watwi no kirima bagwi ang thumma sikha. Tamo hwnmale watwi wana nai tongkha. Haini bagwi watwi kirima bagwi dati no tini dud thumna ma chengkha. Hwnkhe nai tongdi norok choya kwrwi. Norokno ang sheet, rubber sheet bahai khe swnam. Amo bo ang norokno phunukgano. Hwnkhe naidi eko dud phai se tongkho. Bono tini dakti dakti no ma thumkha. Tamle hinba watwi wanai haini bagwi dakti ma thumkha. Hwnkhe yang babisa bagani thumbai grakha dud. Tei babisa bajingo haino thanai yangni jotono thumbaikha yangrokni. O hwnkhe tabuk tei kaisa side digi thanai nai tongdi. Nukkhna yang je rubber nuhurmani abo jotono thumbai yakwi paikha o baikha hayang nani je bagan. Tak hwnkhe omo baganni thik yang naro tei thik o jaga o yangni no thumna bagwi ma phaikha. Yangni thumnai tabuk. Lengkha drum twi hima bwlai. O drum 16 litre ja drum labo ligo. Omo drum no ang tabuk mono side o berai kwlangwi tei kaisa drum twlangwi thumnani chengnai. Lengo. Norok ani dress nukkhna khaki dress. Abo hwnkhe ani rubber ramani dress khaki. Hwnkhe yangni hoite chwng orono hoite chengnai thumnani. Dud phaimani kom no chini yango twi rok aswk kwrwi, twi kwran jaga wngwi. Hwnkhe naidi rubber dud phaina hwnkhe khe twi rok tongmani jaga, amo hai jaga wngna nango. Hwnkhe dud phaio, hwnkhe buphang bo tamo hinani kisa dud phainai jat tongo, jemon 600 chara. Chini moto GT, GT 1 da wngkha, 2 da wngkha, saimaliya, agi kaimani kok wngkha. Hwnkhe naidi mo dud phaima kom himo buphang ekdom dud kom. Naitongdi norok choyaui ani channel no. Rubber rai chanai rok, rubber bagan khainai rok, rubber phungo rakha hwnkha hwnkhe sarigo tei kunu kam khainani jora maya wng thango. Mane khaina se muchung ya wng thango amo hai obostha. Karon phungo mai seyaui rubber bwcha khaina rakha hwnkhe rubber ramangno salchuk thango, rubber kuchuk kwbang rok hwnkhe. Hwnkhe dud thumbai yakoui rubber rok pherwi rubber ni pura samung paisuknai hwnkhe, tabuk hwnkhe mo season o hwnkhe aswk to jora nahaiya. Jemon o kwchangmani jora rogo, masingni jora rogo hwnkhe dud teisa phaio rubber ni. A somoi rogo hwnkhe pura 1ta ba 2ta baji thango phungni simi samung khai. Hwnkhe kai taktwi jora rogo hwnkhe ang to tabuk ani to bisi rubber bo kwrwi. Hwnkhe rubber ni kamno ang tabuk phungni 9ta, 9:30 ni bisingo no ang pai kwlango. Tangwi hinkhe dud bo kwlai phan tongthun, thak phan thangthun, phai phan tongthun, phaiya phan thangthun. Dud no ang 8:30 rokni bisingo no thumsio, thumwi akowi, seat swnam kwlangwi school cherai twlangma thango. Aboni bagwi time no maintain khaina bagwi ang dud kwlai bai siya sani thum masio. Hwnkhe rana bagwi bwchama hwnkhe to atwi phungni atwi 4:30 digi o hwnkhe ang bwchakha. Bwchaya khe bagano sob somoi nana bo homework, morning walk wngthaka ano bo atwi. Ang tabuk drum change khe kwlangnai. Mo drum no ang oro berai kwlangnai. Mo drum no ang twlangnai bukchano. Mo betwla hilik thangkha omono ang berai kwlangnai. Oro kwchar rijak khe oro bo. Hwnkhe oro norok naidi nukha buphang phangsa. Mo rubber no agi kaidoro bono bini bagwi alada uansukjak je mono tinta bedek khai no narwkgana. Oro ekta, duita, tinta. Bomo hai dur di bono test khaina bagwi. Hwnkhe tini result mankha bini onyo buphangni tulonawi khub kaham bo, bini performance khub kaham khai tongo ma kok se. Hwnkhe naidi oro o kaisa bono mo bedek o already rakha. Mo bedekni dud hwnkhe motamuti kaham no phaikha. Hwnkhe tola o hwnkhe mo bedek no khai abo to rest to riwi akoi oro no haino rai thangmani. Hwnkhe iko oro tubui ra phaikha motamuti result kaham dud phaikha oro bo. Abono pore naidi yang o mo bedekni mo khai mo alada bedek tei kaisa. Bini bo motamuti result kaham nai. Norok nukgana omo hwnkhe ekta bedekni dud. Paikha. Tarpore mo tei kaisa next bedekni. Motamuti kaham phaio. Mono agi o kaiphuru no amo hai khe uansukjak je tinta bedek hwnkhe tinta ranani target o. Motamuti dud phaio. Nukha norok bomo hai rubber no bedek jeswk sahari bedek kotor kotor khaimano phangsa o no nwng tinta bokhla thepai mano hai se. Tini result mani ang saimanta. Tei norok bono paithak jora twi nai tongdi. Tei kaisa kok sana muchungo bar bar no subscribe khaiya kho hwnkhe please kisa subscribe khai rwgadi. Abono khe request norokni bagwi kwtal kwtal video swnamwi phunuk tongo, kosto khai mehnat khai thampui warjagwi tini bolong bisingo dud thumtwtwi palno nailaiyano tei ani bo ulo future ni bagwi tongrwkani video naina bagwi rogo bwsa bwtwi ni amologo phano nailai tongthok hima kok se. Aboni bagwi nwng bo support nango. Hwnkhe ang bo nwngno video thik mote ri tongnai. Subscribe khaidi please. Tei bell icon sin tonidi. Kwtal kwtal notification mannai. Hingke to tini to ang rubber thumbaikha. Thumbai akowi tabuk lenai tongo nogo thanai. Hingke norokno ang direct seat swnamani phunuk siwano. Leng thangkha rubber drum twi bagan pakong mang. Hingke tabuk norokno direct seat khaima phunuknai. Arpore seat pheremani hingke ang norokno next video phunuk sinai. Tini lengkha, tini tei pheremaliya. Hambai. Hinkhe friends, chwng naisikdi rubber no chwng sheet swnam khai omo hai khe lama. Hinkhe kai abono chwng satungni jora khe satungo ma phwrannai, hinkhe chwng tini satungo phwrannai mono tini satungo tungkha. Hinkhe rubber ni full process no norokno ang phunukgano. Finally omo hai khe rubber no phwrano. Satungo tini satung belai tungkha. Hinkhe haini bagwi rubber kisa phwran riwano hinwi lama yakwi rikha tini. Phiya ba alada jaga thana nangmani no tini. Tini omo satungni bagwi phwran kwlangkha. Tei wana naikhe nogo tei hai khe bino. Nai rubber rok bwswk dam choli bai sabai di friends. Rubber ni rate rok bo hai.